Фӕззыгон, зымӕгон рӕстӕг зынгсирвӕзтӕй тӕссаг афон ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой электрон тыхы ӕдасдзинады республикон штабы ӕмбырды. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ хъуамӕ ма сӕвзӕра. Алы аудиторийы дӕр сӕвӕрдзысты видеобастдзинады камерӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд техникӕ. Цӕмӕй электрон тыхдӕттӕг системӕйы куыст ма фӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй фӕлварӕнты график Цӕгат Кавказ энергомӕ арвыстой. Зынгсирвӕзтӕй тӕссаг афон цы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ сӕвзӕры, уыдон аиуварс кӕнынмӕ дӕр алцыдӕр у цӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы граждайнаг хъахъхъӕнынады хъуыддӕгтӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министрады управленийы разамонӕг Владимир Бутенко. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нысангонд ӕрцыдысты оперативон штабы уӕнгтӕ. Сбӕрӕг кодтой сӕрмагонд техникӕйы уавӕр дӕр. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ базилдзысты 195 хъармгӕнӕн куыстуатмӕ ӕмӕ 242 километры хӕтӕлтӕм. Я хотел особое внимание обратить главу администрации на то, что, как правило, если коммунальный сектор всегда подтягивается, последние годы нормально, относительно удовлетворительно готовит свои объекты к новому отопительному сезону, то за как бы отчетностью где-то отстает состояние многоквартирных жилых домов. И мы смотрели, анализировали представленные материалы, сколько денег, к примеру, заложено на это направление, на жилищное, подготовить жилфонд, очень мало. Очень мало. Поэтому здесь я бы хотел, чтобы и жилнадзор, и органы местного самоуправления очень надавили на то, чтобы управляющие компании за счет техобслуживания, деньги, дебиторка тоже там есть, ну, достойно подготовили свои многоквартирные